Ԥшьынхарҭак иахьрыҵаркуа адгьыл аҳәазара иалагеит амш цәгьақәа рышьҭахь. Ԥиӡиа ақыҭанхацәа ражәақәа рыла, ашьхара аҟынтәи иаауа аӡы ахырхарҭа ахьҽаԥсахыз иахҟьаны, аҩнқәа зықәгылаз адгьыл аӡы аҵалеит. Уи иахылҿиааит иахьа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Раԥхьатәи амшқәа рзы аԥхасҭа рацәак идумызҭгьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи амҽхак акыр иарҭбааит. Аҩны аҭӡамцқәа иубаратәы ихынаауа иалагеит. Арҭ аҩнқәа аншәарҭахаҩ иҭаацәарак ахымҵыр амуит, рааԥсара зегьы ааныжьны руацәарахь ицеит. Иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы Бедиа ақыҭа ахада Ҭелла ҳаҽимаҳдеит. Ҩыџьа ихҵәаны ицаз урҭ иқәҵит, урҭ абрахь руацәа рҿы аҭыԥ ахьыҳаԥшааз убра аамҭала рхы иҩналеит, аха нас наҟ-наҟ иҟалатәу макьана аӡәгьы издырӡом. Иахьатәи аамҭа сахәаԥшуала ацхыраара роуп урҭ ари иқәҳаршаз ақьаадқәа зегьы, уигьы рнапаҿы инеип, ирыӡбап, иахәаԥшып, ауаа пенсиа ахь излацои, аӡә дычмазаҩхаргьы дабаҳго, машьынала узцом, ара ааигәа-сигәари уакәшаны уцарц азыҳәан 70 километр ҟауҵароуп, абас абри атрасса Хачигәара укылсны, нас Тҟәарчал уаарц азыҳәан. Ара ҳқыҭа мацара акәӡам, ара ари араион аҵанакуа ақыҭарақәа рацәоуп. Аӡахьы ахьилбаауагьы аӡы ҭагылаз даара ицәгьахеит, ихнаҩар ауеит, иҭачыр ауеит. Акыр шықәсқәа ҭыԥ змаз аԥсабаратә ԥсахрақәа ирхылҿиааит Бедиа ақыҭан иахьа анхацәа зықәшәаз арыцҳара. Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Делба идҵала адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа аспециалистцәа аҭыԥ иаҭааны игәарҭеит. Аҩнқәа реиҭашьақәыргылара ауӡом ари аҭыԥ аҿы ҳәа алкаа ҟарҵеит. Адгьыл аҳәазара зыхҟьаз, адгьыл зырҳәазо, ну, зехьынџьара анышәеиԥш иахьеиқәу ианыбааӡалак адгьыл мҳәазар ауӡом. Ара инаароуп. Инаароуп. Насгьы ари адгьыл аҳәазара иахьакәӡам ианалагаз, уажәы ауаа ахьынхоз хыхь, иҵегь ашьха шьапахьы ишоуа, ишырҳәаз ала, хыџьара аара аӡыхьқәагьы ыҵыҵуеит. Нас аӡыхьқәа ыҵыҵуан уаанӡа, нас иахьаауазгьы рымҩа ԥсахны адгьыл аҵаҟа ицеит, иаӡәӡәоит, ашьшьыҳәа иаӡәӡәонаҵы ари иахьа иацы акәӡам, ашьшьыҳәа аӡы ацарҭа амԥшаара ауӡом, ақәарақәа ӷәӷәаны иҟалеит, ақәарақәа аригьы инеицыла зегьы адгьыл мҳәазар амуӡеит, итәеит, уи анышәеиԥш адгьыл иахьеиҿаку асапын еиԥш иҵәыруа иҟалоит. Ари арыцҳара акыр ирныԥшуеит ақыҭанхацәа зегьы. Адгьыл ҳәазара иахҟьаны ақыҭа иалсуа амҩа 100 метрак инареиҳаны узанымсуа иҭаԥҽит, араҟа амашьынақәа зныҟәаӡом. Адамыр Аҳәба иажәақәа рыла, ари амҩадугьы аиҭашьақәыргылара ауӡом, даҽаџьара иеиумгозар. Аҭагылазаашьа иашазын даара иӷәӷәоуп, уа адгьыл рацәаны иҳәазеит. Адгьылгьы 100 метрак инацны амҩа, асфальт мҩа ахьцоз иарбганы инаскьаганы иҟаз аӡхықәа анӡа иқәнажьуеит. Ари аҭыԥ аҿы ԥшьӡык нхацәа ыҟоуп. Нас ҩнык хыхь иҟаҿын, уа нас уиаҟара иаԥырхагамхеит, аха амҩа дызланеиуаз зегьы наркит, уахь амҩа ҟаҵашьа уи шьҭа иаман иааӡам. Арҭ аха ҩнык ибганы ишьҭоуп, уа анышәынҭрагьы ыҟоуп, анышәынҭрагьы аиҭагара аҭаххоит. Амҩа ииагатәуп амиакәарахь ицо ахьала, аӡнырцә, нас убра еимадазар, уи иалҵуазар иаҳа. Бедиа ақыҭа ԥшьҭаацәарак рхыҵакырҭа аԥшааразы аусурақәа цоит. Урҭ рыҩнқәа еиқәырхашьа рымам. Аха аӡы иаӡәӡәаз амҩаду ари Тҟәарчали ақыҭақәа еимаздо зда ԥсыхәа ыҟам мҩоуп. Ари изҵаара дууп. Иахьазы адгьыл хархәареи акадастри рзы аҳәынҭқарратә усбарҭа иҟанаҵаз алкаа Аԥсны аиҳабырахь инашьҭхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.